Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, mơguah anai jing 6 mông, mơi mơthưr kơ ruă ruê, kơ mơtă kơ ană ƀôn sang, grăp hrơi mông ră anai ƀing Yuan tui duah sem plư. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh laih, kơ tơlơi anai lĕ ñu iâu ƀut kơ met wa ayŏng adơi tơlơi phiăn. Ană jing Jrai Đê Bơhnar ñu yap lĕ công trình UNESCO, lĕ phong tục tập quán, lĕ dơ̆ng sắc màu Tây Nguyên. Yua anŭn ta ƀuh ñu iâu, kơ hiư̆m pă ñu iâu, iâu pơƀut djăp pô djuai ania mơnuih anŭn lĕ, jing hrơi ñu iâu anŭn kiăng bruă anŭn lĕ hmâo djai mơnuih sapăn čô kơ anih kring plơi Thơh. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng tơña ih wa ñu, kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi ñu, ñu lĕ ƀu hmâo yap ta jing pô phŭn ƀu lŏn ôh. Pơ anai lĕ ñu kơt rĭm thŭn ñu brơi kơ ană ƀôn sang ta nao ayun suang. Ƀơi anih Gia Lai, ƀing anŭn mơ̆ng anŭn lĕ tơ ñu nao quay video, ƀôdah čô brơi hiư̆m pă lĕ hơdră ñu ngă tơ anai. Snei wa ñu, kơ tơlơi anai anŭn drơi ƀuh laih. Ană Đêga čư̆ čhiăng drơi lĕ. Sĕ si drơi ƀuh Yuan laĭ một cái công cụ biết nói, ƀuh yơh. Công cụ biết nói lĕ, jing tŏ ñu yua thâo blŭ, thâo êbat, ih Đêga drơi laĭ. Ih lăng yơh. Tơdah adŭn ai laĭ kơ drơi ih bi mpŭ kơ ană Đêga čư̆ čhiăng jing mơnuih pô lŏn si ñu laĭ. Mơ̆ hmâo mơnuih pô lŏn ôh. Ƀiădah tơdah mơ̆ hmâo mơnuih pô lŏn si ñu thâo laĭ tơ anai Đảng Cộng sản Việt Nam tổ chức triển lãm sắc màu các dân tộc, những lễ hội độc đáo nhất ở Tây Nguyên. Ƀuh yơh. Sa ñu hmâo jing. Anŭn ñu thâo tổ chức lễ hội, si ngă lễ hội đê. Si ngă lễ hội Yuan anai ƀuh yơh. Con rồng con rết anai yơh ñu đê. Con rồng cháu tiên ñu laĭ, ƀuh yơh. Lĕ Tết Trung thu. Yă ană kơ rai ñu hyu ôh hyu ngŏ, ƀuh yơh. Anŭn anai bruă ñu anŭn. Ƀiădah drơi đê lĕ. Mơ̆ hmâo ôh. Drơi đê lĕ. Kơnơ̆ng ñu pia dŏ muñ čuang anŭn yơh. Dŏ tơlơi phiăn drơi anŭn. Djuai ana drơi anŭn. Phŭn čan than Nga, phŭn hmâo drơi anŭn. Ƀing Yuan tơ mơ̆ hmâo ôh. Mơ̆ hmâo ôh lĕ. Anôk ñu mơ̆ yang kơ mơ̆ hmâo tơ Hà Nội dih. Ƀiădah ñu rai tơ Tây Nguyên. Ñu rai tơ Tây Nguyên lĕ ñu laĭ mơ̆ hmâo ôh mơnuih pô lŏn. Ƀiădah hlăm anŭn lĕ drơi yơh jing mơnuih pô lŏn, pô čar ƀuh yơh. Anŭn, ih ƀuh yơh ñu mơtăp hĕ. Lĕ anŭn si ngă mục đích ñu čang iâu kơ dŏ čuang iâu. Ñu čang lĕ drơi ƀuh lĕ si ngă cuối cùng lĕ kơ dŏ, lĕ muñ, lĕ mơnăm huă, ƀuh yơh. Hlơi pô ñu čang djai. Si mục đích ñu, ƀuh yơh, hậu quả. Kơnhal tui djŏ ôh, ñu iâu kơ dŏ, iâu muñ anŭn, iâu čuang anŭn, ñu čang bi mdjai mơnuih. Drơi ƀuh ti plơi Thơh hĕ ƀă ñu. Plơi Thơh anai, sĕ si ñu pia anai Krông Pa anai, lĕ Phú Thiện anai, ih ƀuh yơh, djai truh kơ sapăn čô. Ih kơi tlâo mơnê ma. Lĕ anŭn kơ tơlơi djai anai, hlâo tơlơi djai anai, ayŏng adơi drơi čar Mi gah mơ̆n yơh. Tơdah kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam, Cộng sản Việt Nam, Công an Việt Nam iâu tơ ih nao muñ nao kơ dŏ đăm tơ ih nao ôh tơ ih răng. Ƀiădah si ngă, mơ̆ hmâo tơlơi răng ôh. Mơ̆ hmâo tơlơi hmư̆ ôh, mơ̆ hmâo tơlơi huĭ ôh, ñu đaŏ Yuan tŭ hlăp hŏ ñu. Nao tuč, sĕ si, drơi kăng laĭ lah. Sĕ si drơi mơ̆ ju laĭ. Ñu mă mơnŭ lĕ, ñu mơ̆ čang mă ôh mơnŭ ƀuôn ai, ñu mă mơnŭ dlai hlâo, ƀuh yơh. Mơnŭ dlai lĕ ñu tlaih, ñu thâo mơ̆ mă dlai mă. Ih ƀač ƀơi ñu mơ̆ ƀơ̆ng ƀơi ôh, ih dưm lir, ih mơ̆ čoh lir ôh. Jing ih ngă ƀơi juă đôč, ñu mơ̆ thâo ƀuh đôč, ih mơ̆ mă djŏ ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn mơnŭ ƀuôn lĕ, čang ƀơ̆ng lŭk nao lah mơ̆ mă yơh, ƀơ pông lĕ kơ dih. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu tiŏm djai drơi, sĕ si drơi dŭk răng hrơi anai lah wa ñu. Ƀuh rŏ răng tơmĕ ih kâo mă sơ̆n. Klă lăm ơi. Klă nik tơmĕ ƀuh. Ih ƀuh yơh. Snăn jing tơlơi anŭn. Si ngă. Snăn anai drơi hmâo tơlơi răng. Si drơi mơ̆ răng. Yuan lăng kơ drơi jing đối thủ. Anh là đối thủ của ta ñu laĭ. Ta lừa anh miễn sao kâo hmâo bi mdjai ih ñu laĭ ƀuh yơh. Dah blŭ anŭn hŏ kênh YouTube tơlơi Yuan mơ̆ jăk ôh. Snăn yơh jih jang drơi khăm răng. Hrơi anai, mục đích Yuan lĕ. Yuan čang bi mdjai jih ană Đêga čư̆ čhiăng đồng hóa jih, jing lŏn Yuan. Drơi lĕ Êđê, sĭt Êđê Fulro ñu laĭ. Sĭt Fulro lĕ mơnah blah ñu mdjai ñu yơh. Dĩ nhiên lĕ djŏ lĕ dŏ anŭn. Ih kơtư̆ juă kâo, ih mơnah mdjai kâo, kâo bắt buộc phải mơnah mdjai ih, phải kơtư̆, ih kơtư̆ juă kâo. Ñu pia con đường cụt đi, cuối cùng lĕ. Tơdah kâo mơ̆ hmâo kơdơ̆ng wĭt hŏ ih kâo ăt djai mơ̆. Tơdah kâo hmâo kơdơ̆ng wĭt hŏ ih mơ̆ hmâo pô thâo ôh arăng mơ̆ hmâo mkra, bắt buộc ih dồn kâo đường cụt. Kâo phải kơdơ̆ng wĭt, asâo ăt ñu kĕ mơ̆ đăm laĭ ôh mơnuih. Snăn yơh drơi ƀuh hrơi pô sam anăn năm, drơi kơdơ̆ng wĭt. Snăn dŏ tơlơi ñu laĭ drơi Fulro, ñu Fulro. Ñu hrăm djai drơi, ñu hrăm mơnah drơi, ñu roh, drơi mơ̆ djŏ roh ôh. Yuan klin kơtư̆ juă wa ñu. Snăn drơi ƀuh jih tơlơi anŭn si ngă, kơ drơi hrơi anai ñu răng snăk. Yua anŭn yơh, Ñu čang djai drơi, ñu plư hŏng kông čiêng dŏ ñu pia, dŏ tổ chức triển lãm sắc màu các dân tộc, những lễ hội độc đáo nhất ở Tây Nguyên. Ñu hmâo bi mdjiê yơh. Brơi ih mnăm pĕ, brơi ih mmuñ, brơi ih kơdŏ, aha, aha, ƀuh dŏ ƀai anŭn kơ. Anŭn gơ̆ ƀuh dŏ gơ̆ mă sơnĭ yơh. Ơ lah. Nao mmuñ ƀai dih, ha ha, ha ha, ti lah ha ha. Yuan bi mdjiê hĭ pô lă anŭn. Ih kơi tlâo, mơnê rơma, ha ha, ha ha, sapăn čô jing djiê ƀuh yơh. Snăn yơh. Sĭt ngă dŏ ñu pia ñu čang tăk ƀai dŏ ha, sĭt ngă tơlơi đe ñu pia ñu lač. Ñu kơdŏ mmuñ lah, ñu kơdŏ mmuñ dŏ lĕ jih dŏ boh blŭ tơlơi mmuñ anŭn ñu anŭn yơh nah. Nè. Ha, nè hă? Ha, ha, ƀuôn dur kơmăn nah. Ƀuôn dur kơmăn hă? Tơlơi. Ha, ha, ƀuôn dur kơmăn, ha, ha, kơnăn mô kơbao anŭn nah. Anŭn, snăn lah. Snăn jih jang tơlơi anŭn jing ñu ƀu djơ̆ tơlơi mmuñ anŭn kơ. Mmuñ tlao hă kơdơ̆k yơh, pĕ guitar, pĕ anŭn tông jing čar yơh. Ih ƀuh yơh, lĕ wĭt mlŏ ih djiê yơh, anŭn snăn lah. Snăn tơlơi anai tơdah ih mâo ksiêm lam ih mâo ƀuh. Kâo ƀuh ƀuôn sang kâo. Ih muăn đa là ung thư dạ dày. Si ngă, dơ̆ng mơ̆ng cộng sản ra lệnh mơ̆ng Hà Nội, brơi nao čŭk ih muăn. Nao msĕ si čiê, nao msĕ si ñu pia bi juh đĭ ai anŭn lah. Ñu ba dŏ jing rap kông čiêng Tây Nguyên, dŏ mmuñ jŭm sang anŭn. Laih anŭn ñu čuh ŭn, ŭn prŏng. Ƀing drơi dêh ruă duam snăn drơi mơ̆ ngă ôh. Ih đei gah drơi. Jing msĕ si ñu pia ăn mừng brơi gơ̆ djiê anŭn, nao pơmơi gơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn yơh anai. Brơi gơ̆ kơdŏ, brơi gơ̆ mmuñ, aha, aha, nao tui djiê sapăn čô. Ƀuh yơh, snăn drơi ƀuh sa tơlơi ênguôt. Snăn wa ñu. Mnêč Yuan bi mdjiê drơi. Phung drơi mâo răng djiê yơh. Msĕ snăn. Snăn wa ñu. Bơni ih lu. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang kơ tơlơi mơdah ră ruai tlâo čô ayŏng adơi kơmơi kiăng thâo klă lĕ abih bang bruă brơi ană ta pơmĭn lĕ pơñen lăng. Yua anŭn adơi mơ̆ yua, kâo kiăng tơña ih dơ̆ng. Pơ kơ tơlơi anai lĕ ƀing hơră anai lĕ ƀing đaŏ ñu hil lĕ. Ƀing đuaĭ kơ Mi, ƀing đuaĭ pơ Thái, đuaĭ kơ ƀing pơkơdơ̆ng ră ñu lĕ ƀu mŭt tơpul ñu hil yơh. Pơ anai lĕ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla, ană mon, plơi, ană dăm, ană dra, ană kơdŏ, ană yun suang hă ñu yơh. Ñu yua hơget lĕ, ñu pơdjai mơ̆n adơi, tui ih ƀuh adơi. Mơ̆ ih lĕ. Tơm pă lĕ tơlơi anai. Ƀing đaŏ tơ, ƀing pơđaŏ tơ, tơ ƀuh Yuan ñu pơdjai abih yơh. Anŭn. Yơh lĕ. Pơdjai abih yơh. Yơh lĕ. Ñu čang mă, anŭn tơ anai hă. Mă pơdjai hĭ ƀing prŏng prŏng, ƀing tha tha ƀing anŭn, pĕ ƀing tơdet anŭn ñu dŏng huă, ñu čang yap ƀing ñu. Ƀing anŭn jing pơthâo krăn pô mơnuih pô lŏn lŏn ala ala dơ̆ng lah. Ñu či ngă jŏng hăng mă hĭ lir kơ, mă čơnet kơ, mơ̆ jing hĭ hăng ƀing ñu dơ̆ng. Pơmŭt hĭ ƀing ƀang lĕ. Anŭn ñu tao hrơi jing ƀing ñu yơh. Čơdet, tơdet čơđai hĭ anai anŭn. Yua tơ Yuan soh, pô tơ lŏn Yuan soh. Tơlơi anai hrăm tơlơi Yuan ƀơi Sài Gòn, ƀơi Hà Nội tơ anŭn. Mơ̆ ƀơi thŭn, dua thŭn wĭt anŭn, ƀơi pô anŭn ta Jrai, ƀuh yơh, ƀơi ƀôn mơ̆ anŭn. Pô Yuan soh yơh. Ƀơi pô anŭn ta Jrai, ta pô tơlơi Jrai, mơ̆ čang pô anŭn ta kleng, ta yơh tlăng kơ ta. Tơlơi anŭn kơ ƀuh. Tơma ƀing anŭn anŭn, kơ tơlơi hrơi dih anŭn, yua tơlơi kơ brui, ta brui mơnŭ tlê anŭn. Mơnŭ tlê anŭn kơ, tŭk ƀơi tlê anŭn, kơnăp mơ̆n mơ̆ mă ƀơ̆ng. Khŏm mơ̆, pô mơnŭ ƀôn. Ñu hơi jing mơnŭ ƀôn yơh, ñu hơi tŭk hrăm ƀing anŭn. Yang sĭt pơdjai pơdjai, pơdjai, pơdjai kơdih, pơdjai. Yua anŭn ih, anŭn, adơi ma Yuan anŭn, sar, rơlan luă anŭn, ih khua anŭn ngă anŭn, trưởng bác sĩ anŭn krong pa mơi. Ñu đĭ trưởng tai anŭn, yua anŭn, ai, ƀu kơtŏk eo mơtam năm ƀe hrăm anŭn. Tlă đa črâo tơ̆ng, tuh triah tơ anŭn hlâo. Tuh triah tơ anŭn, tai tŭ ƀơ̆ng mơnam hlâo. Tai ƀiă mơ̆ nao. Tơlơi kơ, lĕ anŭn, ƀu tao ôh lĕ kơ. Anŭn anŭn tơlơi ñu pơngă kơ Yuan, Yuan ngă kơ Jrai tai anŭn. Anŭn anŭn pĕ ƀing tơdet anai kah, ñu čang pơlam hĭ abih bang bruă lah lui thâo. Pơdjai, pơdjai ƀing tha, ƀing tha, tha, yơh ta, ta thâo. Ñu pơdjai abih yơh. Anai tơlơi abih bang ană Jrai pĕ lah ñu pơthâo krăl lah, anai ñu lĕ kơ ta kơ đaŏ lĕ. Anŭn kơ tao ôh, lĕ Jrai Yuan, dih kơ, anai ñu pơal tơm ta, pơhmâo hăng Yuan. Ta anŭn ta mơnuih pô lŏn, ta thâo krăl kơ ta mơnuih pô lŏn. Lĕ lŏn ala ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo Yuan, kơ brơi dŏ tơm ta anŭn. Ta nao ƀơi čư̆, nao ƀơi ê, dih nao čuă ngui ƀôn anai ƀôn dih anŭn. Ăk ih, ta nao ƀôn anai ƀôn dih. Dih ta mơ̆ tơlơi jơnum tơlơi đaŏ ta jơnum ƀôn anai, pơ mơ̆ng ƀôn dih anŭn ta mơ̆. Tơ mơ̆ rai Yuan anai. Ih nao jơnum gŏp hĭ ñu lĕ, ih hoạt động ñu lĕ, tuyên truyền ñu lĕ. Tuyên truyền pin ta tơ mơ̆ phao kơtuang lĕ. Pin mơ̆ nao anŭn prong prai ñu ƀơi Hà Nội ñu ƀơi ban ƀơi xã ñu lĕ. Ñu nao tơl sang ta, ñu nao prai ta tơl pơk tơl sang tơl anih anŏng ta dŏ. Ƀu ta tơ mơ̆ nao tơ mơi ñu lĕ, ñu nao mơi ta, ñu nao eo ta. Hĭ anai tơ mơ̆ mơi dong hĭ anai. Nao čư mă kơ. Nao čư dih yơh. Ƀa đaŏ anŭn pơkĭ brơi mơ̆. Ih ƀuh ñu tơlơi ñu. Anai jih jang ană Jrai pĕ ta anai hĭ anai pui yơh, ƀuh kơ lăng. Ƀa kreh tring kơ dih hŏ. tring djăp anŭn, anŭn. Kơ tring kơ dih anŭn ƀuh sa čô Yuan đe tŭ, Yuan anŭn tŭ, puai anŭn huĭ abih kơ Yuan yơh. Yuan kôh djơ̆ kơ măt anŭn, ƀơƀon mơ̆n anŭn kôh čram hloh lah. Gah mơ̆ bia, gah mơ̆ krư̆ Yuan ñu lĕ. Anŭn tlao mơ̆ Jrai, hĭ anai kơ mơ̆ nging, kơ tơkuai kơ anai, hĭ anai. Kôh Jrai ta. Kôh Jrai ta. Ha, sui lĕ ñu kôh. Thâo kơ hrơi hrơi mơnai anŭn lah. Mơ̆ mơnai năm blan anai yơh ñu kôh kơ. Jing Jrai mơnai jing mơ̆ krư̆ Yuan ñu. Pơ Jrai ta lĕ, ngă hmua mơdê krư̆ mơ̆ ih min lăng. Ngă hmua krư̆ mơ̆. Kôh ñu ñu lăng pơdjai hă. Pơ lĕ ta đaŏ Ơi Adai lĕ chống đối nhà nước ñu lĕ. Pơ ƀing ƀôn sang ta ngă hmua mă krư̆ mơ̆ ih min lăng. Tơ kâo čang pĭ păng met wa khŏm dun pơđing kơ sem. Min lăng. Kâo triă anŭn ñu ngă anŭn. Pơ lĕ ƀing đaŏ kơ lĕ chống đối nhà nước, phá rối an ninh. Pơ ƀing ngă hmua, pơ ƀing đĭ dih. Čơkăn mă, ih ƀuh yơh. Lŏm ta ñu ñu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang. Ñu hơi sŭk čuah ta, ñu hơi sĭ mtâo ta. Ñu hơi sĭ keo ta, ñu hơi mă mah ta. Ñu mă lŏm nơ̆ng ta. Ñu hơi krư̆ ta, tơlơi ta čơrĕ đoàn kết phá rối an ninh.